Evet, herkese merhabalar dostlar. Herkese selamlar. Yeni bir Midilli videosuyla karşınızdayız. Evet, şimdi bekliyoruz. Midilli'ye geçeceğiz. Bayağı bir kuyruk var. Evet, çok fena kuyruk var. Şöyle arkadan da görünüyor galiba. Bayağı bedava ekmek dağıtıyorlarmış gibi bir kuyruk var. Bizimkiler de sıradalar. Evet. Bekliyorlar. Şimdi biz gidiyoruz, gezeceğiz. Şöyle oldu, ani bir kararla hemen gidelim olduk böyle. Araç içinde yer bulamadık. Bu sefer de hızlı feribotu tercih ettik. Hızlı feribotta adam başı ne kadardı aşkım? Biz gidiş hızlı feribotla gidiyoruz. Dönüşümüzde normal feribotla olacak. Evet. Hızlı feribotla 40 dakikada ulaşıyoruz. Toplamda gidiş dönüş 40 euro ödedik. Gidiş dönüş 40 euro ama normalde 45, bize indirim yaptılar. Evet. Tanıdık var. Yani Evan'ın ablası rehber. Daha önce Ayvalık'ta çalıştığı için buradaki tur firmalarını tanıyor. Orada bize bir ufak bir indirim oldu. Şimdi oraya gittiğimizde de aracımız olmayacak. Çok kısa zaten feribottan indikten 300-400 metre belki 500 metre sonra otelimize ulaşmış olacağız. Daha önce kalıp herkese methettiğimiz otelin yanında kalacağız. Kaliroi'nin. Kaliroi'de bir türlü kalamadık. Bizden sonra ünlü oldu orası. Burası Evet. da ona benzer bir yer diye öyle tuttuk. Artık resimlerden gördüğümüz kadarıyla. Evet, güzel böyle minik evler. Zaten gidince de çekeceğiz Evet. onları. Oraya gittiğimizde de işte neden Yunanistan'ı tercih ediyoruz? Onunla ilgili de video çekeceğiz. Hani Yunanistan'a gidenler neden Türkiye değil de Yunanistan'ı tercih ediyor? Onlarla ilgili videolarda burada bu videonun içinde veya Reels'larımızda olacak. Şimdi gidelim, keyifli zamanlar geçirelim. Evet, güzel zaman Kendimizi fazla geçirelim. yormadan. Aynen. Belki son gün bir araç tutma ihtimalimiz var. Çünkü Midilli merkeze gitmek zorunda kalacağız. Bu sefer tekte Petra'ya gideceğiz. Dönüşte Midilli merkezden döneceğiz. Arası 40 kilometre normalde. Öyle bir kargaşayı bakalım Ve nasıl 7 çözeceğiz. kişiyiz yani. Çocuklar, annem, ablam. Evet. Toplamda 7 kişiyiz. Bakalım o son gün kargaşası nasıl çözülecek onu da bilmiyoruz. Şimdi Evet. yavaş yavaş gidelim bakalım. Evet, feribota doğru gidiyoruz. Aşkım, kadro burada. Önde ilerliyor. Merhaba. Hoş geldin. Nasılsın? Evet, burası da Molivos Kalesi. Şöyle tepede, şöyle aşağı doğru bir yol var. Şurada da restoranlar var. Hemen sonraki tepeyi de aşınca zaten görünüyor zaten. Orası da Petra. Birazdan oradayız. Evet. Yavaş yavaş yanaşıyoruz. Güzel oldu böyle. Tekne turu gibi oldu. Rahat oldu. O kadar 40 kilometre yol gelmiş olduk araçla. Evet, Petra'ya geldik. Şurası merkezi. Şöyle kilise var. Taşın üstünde zaten buraya ismini veren koca kayanın üstünde kilise var. Şöyle sahil şeridi, plajlar. Biz de hemen feribotun ön tarafında bir yerde doğru kalacağız. Şimdi yavaş yavaş inelim bakalım. Midilli merkezin o curcunasından daha farklı bir ortam var. Şöyle göstereyim ben size. Ha, bir de ikramlar falan var. Evet. Zaten ikinci seferiymiş, o yüzden böyle bir etkinlik yapılıyor. Evet. Tamam, hemen şurada biraz çekeyim. Gümrük gerçekten gidemiyoruz abi. Burada bir şeyler yiyoruz bak.
Evet. Evet dostlar, burada bir şeyler atıştırdık. Güzel böyle bir eğlence var. Yavaş yavaş otele doğru gidiyoruz şimdi. Evet, 100 metre yürüdük ve plaj başladı. Şöyle orayı da göstereyim. Evet, kalacağımız sokağa geldik. Böyle içeri doğru yürüyoruz. Plajımız da hemen burada önümüzde olacak zaten. Çok yakın. Evet, yakın. Biraz yürüyerek. Bu kadar lezzetli beklemedik değil mi? Gel sen. Havuz var. Δεν ήξερα ότι ήσασταν με λεωφορείο, με τι ήρθατε? Όχι, με τα πόδια γιατί... Χάρηκα, Χριστίνα. Daha önce hemen tam yan tarafta Kaliroy var. 3 tane 1+1 olarak satılan daireler var. Çok güzeldi. Daha önce geldiğimiz Midilli videosunda, yani çektiğimiz Midilli videosunda orayı çekmemiştik. Tam onun yanındayız. Orada yer bulamadık. Orada bir Niko amca vardı. Bize böyle güzel meyveler falan ikram etmişti. Şimdi orada daha çok şirketleşmiş orası. Yani bir şirkete vermiş. Kendisi artık kiralamıyormuş Niko. O yüzden de bulamadık da onu. Yer bulmak da zor galiba o yüzden. Sonra hemen yanında bir yer bulduk. Çok da sevimli bir yer burası da. Öyle yavaş yavaş odalarımıza geçelim bakalım. Çok güzel görünüyor. Çok temiz her yer. Şöyle. Bir mutfak var. Şöyle bir 2 kişilik yatak. Tek kişilik yatak. Dolap, televizyon. Güzel küçük bir yer. Ama tek tek kulübe gibi böyle. Hoşumuza gitti. Şöyle arka bahçemiz var. Her yer meyve ağaçlarıyla dolu. Çok sevimli. Evet, burada kaldığımız yerin adı da Fotula. Birazdan da merkeze doğru yürüyeceğiz. Şöyle bu binalarını size göstereyim. Sürekli suratımı çekmeyeyim yine ben. En sevmediğim şey zaten. Şu ana binası. Şurada da minik minik böyle evler var. Bunlarda kalıyoruz. Hemen yan tarafta Niko amcamızın evi. Onunla çok güzel zamanlar geçirmiştik. Şu yan tarafta. Burası da Kaliroy. Booking'den falan bulursanız orası da çok güzel. Arka taraflar şöyle üzüm bağları. Şimdi merkeze yürüyeceğiz. Yemeğimizi yiyelim. Bakalım etrafa. Burası da havuz ama daha toparlayamamışlar galiba. Ya sezon toparlanmadı. Ve eksikler var. Yani Temmuz'a gelmemize rağmen sezon başlamamış gibi. Şimdi sahil boyunca böyle merkeze doğru yürüyeceğiz. Amcam burada meyve sebze satıyor bak. Koçum benim be. Kamyonda karpuz.
Bir de arkada kocaman bir otopark var şurada. En az 100 tane araç var. Ücretsiz abi. Sahile sıfır. Şimdi burada bir şeyler yiyeceğiz. Şöyle minik bir iskelemiz var. İçeri doğru güzel sokaklar var. Bu videoda Türkiye ile Yunanistan arasındaki turizm farkını da konuşacağız. Bu döner olayında domuz mudur nedir, niye yiyorsun, yiyelim mi yemeyelim mi olayını da konuşacağız sonra. Petra merkezde Marina diye bir restoranda oturuyoruz. Böyle dönerler var. Hem tavuk hem domuz döner olarak var. İsteyen istediğini yiyebilir ama ben bu dedim ya dönerle ilgili artık finişi ben burada yapacağım. Bence hepsi domuz. Neden biliyor musunuz? Çünkü bıçak hepsine değiyor, tabaklar hepsine değiyor, adamın eli, ustanın eli hepsine değiyor. O yüzden bunun muhabbetini bir keselim artık. Buraya gelen de bunun muhabbetini yapmasın ya da gelmesin abi. En neti bu bence. Şöyle göstereyim ben. Biz buna devam ediyoruz abi. Hadi bakalım. Evet, dönerimizi yedik. Dönerle ilgili polemikleri sonlandırdığımı düşünüyorum. Çünkü neyse odur abi. Öyle şimdi biz yavaş yavaş sokaklara doğru dalalım. Evet şimdi dondurma vardı 3 eurodan. Değil mi aşkım? Evet, bir topu 3 euro. Bir topu 3 euro. Pahalı, tabii ki pahalı. Çünkü çarpı 50 yapıyoruz abi artık. Yani bunun bir ucuzluk bir tarafı kalmadı. Ucuz bir şeyler de 150 lira. ucuz bir şeyler de bulabilirsin ama yani çarpı 50 ile nasıl bulabilirsin? İmkansız gibi bir şey. Burası çok güzel. Heh, şurada bir de bakalım bak buraya. Burada bir şeyler var. Burada güzel dondurmalar vardı. Dur şunları çekeyim. Bak küçük mazlum gibi dondurmalar var. A po piatto? Küçük kornetler var. Hadi bak. Hadi gelin al. Bunların şimdi kilosu 20 euro. Kart ödeyeceğiz. Evet, daha önce de burada bulunduğumuz bir restorana geldik. Aynı zamanda piçli var. Şöyle arkada gördüğünüz gibi. Yarım litre şarap söyledik, 6,5 euro. Ya bunların fiyatından daha çok bence önemli olan buradaki huzur diyorum ben. Evet, kesinlikle öyle. Kesinlikle huzurlu abi. Adamlar gelip başınıza dikilmiyor. Herhangi bir ekstra bir para talep etmiyor. Tabii yemeğimizi biz başka yerde yedik mesela. Sonra buraya geldik, şarap söyledik. Oturuyoruz. Ne şezlong ücreti var, ne kafanı didikleyen bir garson var. Yani buraya gelmeden önce şeydeyiz, Ayvalık'tayız. 2'de 1 geliyor, 2'de 1 geliyor. Başka bir isteğiniz var mı? Başka bir arzunuz var mı? Buraya toplayayım mı? Alayım mı içeceğinizi? Yiyeceğinizi alayım mı? Yani beynimizi yiyorsunuz be kardeşim. Huzur diyorum. Başka huzurlu şeyler de var da. Ve bizim memlekette başka huzursuz şeyler var. Onların bileşeni herhalde bu. Evet. Biz şöyle manzaraya doğru bakalım. Evet şöyle mekanın ismi de görüntüsü şöyle hemen Petra'nın sokağın başındaki ilk restorana, balık restorana, bu Gorgona'ya çok yakın, hemen yapışık. Daha önceki Reels'lardan birinde şey çekmiştik. Ahtapotları çekmiştik. Çok fazla da izlenmişti. Evet.
balık konusunda bunlar burada herhalde en iyiler. Benim bildiğim kadarıyla. O yüzden de burayı tercih ettik. Şimdi içeri doğru ne yapıyoruz aşkım? Süzülelim. Süzülelim. Tabii. Evet. Balık restoranda bakın mığırı var. Kesip koymuşlar mığırları. Burada ufak lidakiler var. Bu manyak balık var, ismini unuttum. Levrek var. Böyle. Ama mığırıyı tezgaha koymuşlar. Evet. Uzamız geldi. Şöyle. Servisimizi yapalım. Midilli'ye özgü bir peynirimiz geldi. Lado Tribo. Şöyle. Şurada salatalık salatamız ve cacığımız da şimdilik geldi. Hemen. Evet, bir tadına baksın bakalım. Ben mi bakacağım? Tabii canım. Sen bak. Evet. İlk tadımı sen yapıyorsun. Güzel. Güzel mi? Güzel ve yağlı. Ya, nasıl? Kaşar peyniri gibi mi yoksa? Ama yemiştin daha önce galiba değil mi? Evet, biz Sofi yapmıştık evde. Evet, Sofi getirmişken ben getirmiş. getirmiştim. Ha. Evet, Sofi'yi de hemen bir tattırıyorum. Nerede tattır? Nasıl? Keçi peyniri gibi. Büyük ihtimalle keçi. Güzel, lezzetli. Süper. Hadi bakalım. Güzelmiş. Abi dostum. Evet dostlar, şöyle kalamarımız geldi. Onu da böyle bir göstereyim size. Şöyle salata ve patatesle beraber geldi. Şimdi bunu Deni test edecek bakalım. Evet Deni. Tadım uzmanımız. Kalamar kısmına Deni bakıyor. Nasıl durum? İyi mi? Güzel. Bir tane de ben şöyle alayım mı? Ben de alıyorum. Gayet başarılı. Güzel böyle. Deniz kokuyor. Yüzük yaptın sen. Evet. Gerçekten böyle deniz çok güzel. Güzel. Evet, önce bir tabak kızartmamız geldi. Evet, karidesimize geldi. Olabildiğince ağır bir tabak. Büyük bir porsiyon şöyle. Güzel ızgara karides. Güzel bir Her şey çok iyi görünüyor. Hadi bize afiyet olsun diyorum ben. Hadi bakalım. Είναι πολύ ωραία. Είναι αυτό. Σκότα κρέμα με μαστίχα με βανίλια τυρί. Θα δοκιμάσει από εκεί η κυρία να μας πει. Πόσες φορές έχετε έρθει στο μαγαζί εδώ? tatlı. Γιατί με τον παπά τώρα αυτό λέμε. Ότι έχετε έρθει πολλές φορές στο μαγαζί. Με τα παιδιά αυτά ήταν πολύ μικρά, έχουν φωτογραφίες. Ναι, που είναι. Δεν θυμάμαι. Πολύ έντονο δηλαδή. Εγώ και με το Μέισι. Α, μπράβο. Tatlılar Εμείς ikram. είναι εδώ και Ναι. κάποια άτομα το θυμάσαι. Evet Deni ver bakalım bir tane daha. Hello. Çok güzel hayvan ya. Evet. Evet dostlar. Bugün de böyle bir pizza yiyelim dedik. Böyle bir yere geldik. Evet. Aşağıda şemsiyeler yine ücretsiz. Şöyle yukarıda çok güzel bir restoranı var. Onu da göstereyim size. Şöyle. Evet. Evet dostlar. 2 pizza söyledik. Şöyle pizzaları da hemen şöyle bir geçiş yapayım. Şöyle deniz mahsullü. Bir tane jambonlu söyledik. Deniz şaraplar söyledik. Şarap Beyaz şarap, söylediniz. kırmızı şarap. Gerçekten çok. Kırmızı ve beyaz şarap var. Evet, şöyle alıyorum. Al bakalım. Hadi afiyet olsun. Bir de afiyet olsun. Evet. Deniz mahsulü çok güzelmiş.
İçinde midye var, Ançöz var. ançüez var, balık var. Sirumi var bak. Evet, Karides. karides var. Karides var. Gayet lezzetli. Gerçekten çok güzel ama Ne kadar fiyatı bunlar? onun 15 euro. 15 euro. Deniz mahsulü. Ama zaten çok büyük ve güzel yani. Bu da jambonlu mantarlı. Yine Türkiye'den Bir tane de böyle jambonlu mantarlı var. Lezzetli. O çok güzel. Evet. Bölgeye ismini veren kayanın üstüne yapılan kilisenin olduğu bölgeye geldik. Şöyle şuradan göstereyim size. Yürüyoruz. Şu yukarıya doğru çıkacağız. Kilisenin merdivenlerin başlangıcında yazıyor zaten şurada da. 114 tane basamak var. Hepsi kayanın oyulmasıyla yapılmış. Yani ekstradan taş koyulmamış. Elle oyularak merdivenler yapılmış. Şimdi buraya çıkıyoruz. Evet, manzaramız bu şekilde. Son basamaklara geldik. Haydi bakalım. Evet. Şöyle kilisenin etrafında tur atılabiliyor. Kale surları gibi duvarlarla örülmüş. Rüzgardan etkilenmesin diye. Evet, kiliseyi dolaştık. Gerçekten manzara harika. Yani kesinlikle buraya gelirseniz bu kiliseye çıkın deriz. Evet, bu bölgeye Çok gelirseniz, güzel. burada tatil yaparsanız kesinlikle buraya uğrayın. Burası böyle hafızalardan silinmeyecek bir manzaraya sahip. Bütün her yeri görüyorsunuz. Yani kaldığınız otellerden girdiğiniz denize kadar. Manzara müthiş. Kameradan daha güzel hatta. Kamerayla göründüğünden çok daha iyiyiz. Evet, şöyle Molivos'a geldik. Şimdi Molivos Kalesi şu karşımızda. Evet,
Molivos'ta şöyle güzel bir yürüyüş yapacağız. Çok güzel çarşısı var buranın. Mükemmel de bir manzara var. Biraz taksi bulmakta zorlandık. Akşam herkes buraya yükleniyor. Tam gün batımı saati, biraz taksi zor oldu ama bir yerden çağırttırdık. Sofi ile şey de geçti taksiyle yalnız. Evet. İyi hadi bakalım, bizimkiler de geldi. 2 taksiyle geldik buraya. İçeri doğru gidiyoruz bakalım. Bu Petra'dan daha güzel burası, değil mi? Evet, burası bir daha cıvıl cıvıl. Havası daha farklı. Böyle kale falan, bakar mısın? Yukarıda kafeler falan, böyle kalenin üstünde, surların üstünde kafeler var. Çok iyi manzara var. Daha böyle, ne diyorlar ona? Değişik, Daha- böyle tarihi bir hava var. Evet. Hani o şeyde, Petra'da sadece kilisede onu hissettik biraz. Evet, oraya çıkınca böyle güzel değişik Evet. şey oluyor. Ama burada yürürken bir de daha çarşının içine geçeceğiz. Limanda bir yerde eğer yer var bulabilirsek, Oktopus'tu Şeyler galiba, değil mi? yiyeceğiz. Evet. Buranın en iyi restoranı, orada bir şeyler yiyeceğiz. Sonra çarşının içini dolaşacağız. Daha iyi göreceksiniz. Evet, bu arada biz de sahilde ve dolaştığımız zaman etrafta da onu fark ettik. Fark Hatta ettik, burada evet. bile bak, şu park alanında, şu arkada full araba oluyordu, bak şu arkam. Tepelere, şu arkalara park ettiğimi hatırlıyorum. Orman, ağaçlık alanın içine doğru. Bir nüfus eksikliği var yani, turist eksikliği var. Taksici de bunu onayladı. Taksici dedi ki geçen seneye göre %50 daha az Türk var dedi. Türkler bu arada dedi vizeleri 50 euroymuş galiba, 150 civarlarında, ama öyle bir rakam söyledi. Evet, tam da Yani tam bilmiyor da bilmiyoruz rakamı. O da bilmiyor, ben de tam bilmiyorum da. Vizelerde bayağı bir fiyat artışı oldu tabii ki. Kapıda vizeler alınıyor. Onlar için de bayağı bir artış oldu. Bir de millet vize de alamıyor falan. Ha, vize de vermiyorlar Vize de bu arada. verilmiyor. Evet. O yüzden Çok bayağı ret bir, alanlar oluyor zaten. bayağı bir boş buralar. Girdiğimiz mekana geldik ama çok dolu, zor yer bulduk. Ama güzel yer bulduk bu arada. Evet, birazcık bekledik. Biraz bekledik ama Ama şimdi güzel yani. çok güzel. Etrafını gösterdim Burası zaten. gerçekten güzel. Diğer mekanların hiçbiri bu kadar dolu da değil. Evet, hiçbir yerde dolu değil, sadece burası full. Daha önce de geldiğimizde başka bir yere oturmuştuk. Pek memnun kalmamıştık Evet, zaten. evet, evet. Ya buranın en iyi yeri burası. Evet. Hadi bakalım, biz menüye bakalım hafiften. Izgara kalamarımız geldi. Hadi bakalım. Burada otlarımız var. Bu müthiş bir ot. Çok güzel. Radikya diye geçiyor ama Evet, radike diye getirdiler ama acı gelmedi bize tadı. Normalde bizim topladığımız radikeler böyle acı oluyor. bir yere koyayım. Bunu böyle güzel bir tatlandırmışlar. Evet, güzel. İki porsiyon daha yemeğimiz geldi şöyle. Bir makarnamız var. Şöyle de pançetamız var. Bir de sardalyamız sardalyamız geldi. Izgara. Izgara sardalya. Evet, kalamarımız da geldi. Bu restoran galiba en iyi, değil mi? Gerçekten evet. Bu ana kadar oturduğumuz restoranlar arasında En iyisi iyisiydi. burasıydı. Burayı öneriyoruz abi. Yani yediğimiz her şey çok lezzetliydi. Evet, gelen her şey iyiydi. Hiç Zaten kötü bir şey gelmedi. fiyatlara da baktığın zaman ortalama hepsinde aynı oluyor. Evet, yani ortalama çok aynı oluyor az bütün böyle restoranlar. değişiyor. Hani 1-2 8 euro. euroysa 8,5 Evet, evet. oluyor. 1 Öyle. euro falan oynuyor en fazla. Ama bu Tapori, Oktopus gerçekten iyi. Güzel yemekler, kaliteli.
Gerçekten lezzetli. Evet. Evet dostlar, biliyorsunuz adaya Ayvalık'tan direkt Petra'ya geldik. Sonraki biletimiz, dönüş biletimiz de Midilli merkezden olacaktı. Buradan da tabii araç bulmamız gerekiyor. Araçsız geldik buraya. Evet. Bir araba kiraladık son gün. Gideceğimiz zaman işte araca şöyle 7 kişilik eski bir Nissan bulduk. Bunu da ne kadar tuttuk aşağı mı? 100 euroya mı? Bunu da günlüğünü 100 liraya Günlük tuttuk. 100 liraya tuttuk ama buradan hani Çünkü biniyoruz, orada bırakıyoruz. merkezde aracı. bırakıyoruz. Bugün de Petra'dan geziyoruz. biniyoruz ve Yarın da geziyoruz Yarın arabayla. da araba bizim. Full 24 saat. 24 saat araba bizde. bizim. Çünkü bunun dışında araba kiralamasaydık, hatta burada taksilere söyledik. 7 kişi olduğumuz için 2 tane taksi lazım. tutmamız lazımdı. O da 210 euro dediler. İki taksi İşte 210 euro otobüse yerine 100 binseniz euro ile. dediler, 60 euro falan dediler işte. Evet, 7,5 euro olmazsa- civarı gidi galiba şeylerde biletler. Evet, hiç otobüste. olmazsa böylelikle hem birkaç yeri gezmiş oluruz. Hem marketlere gideceğiz hem Hem birkaç markete gideceğimiz yere gideceğiz. gideceğiz. Ve Bugün de şimdi bir Gorgona diye bir yer vardı. Daha önce gittiğimizde de bir canlı müzik. Oraya gitmeyi planlıyoruz ama başka şeyler de var. Şimdi bu Skamenya'ya gitmeyi düşünüyorduk. Yol uzun diye ondan vazgeçtik. Evet. Anaxos'a bir gideceğiz şimdi. Sonra Molivos'a uğrayacağız. Molivos'a tekrar uğramamızın nedeni de bir street food olması. evet, street food varmış. O da biraz geç başlayacak galiba. Yani 7.30'da eğlenceler başlayıp 9'da böyle mangalı yakacaklarmış artık, hani peynirler işte neler yapacaklarsa artık. Bir bakalım oraya. Oraya da merak ettik. Hoşumuza Yine orada giderse takılacağız. Eğer orada beğenirsek orada kalacağız. Beğenmezsek gidelim de dersek biraz daha şimdi sıcak ama bilmiyorum nasıl olacak. Döneceğiz Gorgona'da canlı müzik falan takılacağız biraz. Öyle. Burası da kaldığımız yer arka tarafta. Şöyle. Şöyle ufak ufak evler var. Evet, bir havuz da varmış ama şu an kullanım dışı. O da olsaydı daha da biraz böyle eğlenceli olacaktı. Öyle. Bakalım hadi şimdi ilerleyelim bakalım Anaxos'a doğru. Evet, hemen 5 dakikada Anaxos'a geldik. Burası da böyle geldik. plaj restoran ikiliminde, değil mi? Evet. Güzel yerlerden biri burası. Şezlonglar var, işte parkingi var. Evet, park ettik aracımızı. Evet. Biraz yürüyeceğiz. Sonra yine buraya geri döneceğiz. Bu sağ köşe güzel manzara olarak. Burası çok güzel, evet. Evet, hadi biraz yürüyelim. Evet, buranın denizi de çok güzel. Şöyle, şimdi biraz dalgalı ama kumsal. Bayağı bir uzunca gidiyor. Bayağı da bir tesis de var. Değil mi? Değerlendirilir. Evet, tabii ki. Hem şezlong, şemsiye, arkasında yemek istediğiniz şekilde Evet. inebiliyor. Onların arkasında zaten minik evler, apartlar. Ha, çok işletme var. Her Evet. türlü İstediğiniz gibi otel olur yani. bulabilirsiniz. Skamenya'yı bu sefer gezmedik. Orayı da öneriyoruz. Çok güzel. İnanılmaz bir balıkçı kasabası orası da. Oraya da muhakkak listeye ekleyin diyorum. Şimdi dostlar böyle gördükçe hani bizim ülkemizde neden olmuyor diye üzülüyoruz. Biz bunu üzüldüğümüz için de paylaşıyoruz aslında. Yani eleştiri için de paylaşıyoruz. Bizdeki ortam biraz düzelsin diye. Sonra biz böyle videolar çektiğimizde de diyorlar ki bunlar Yunan sevdalısı. Abi Yunan sevdalısı veya işte
Japon sevdalısı değiliz. Burada insanlar rahatlığı arıyor. Buradaki rahatlığı kendi ülkemizde arıyoruz. Bulamıyoruz kendi ülkemizde. Arka taraf full time insanlar aracını park ediyor. Bu birincisi. Aynı park işi Ayvalık'ta 150 lira veya 250 lira. Ayvalık Yani merkezde, değişiyor tabii ki. Ayvalık merkezde limanda bir saate kadar ücretsiz, bir saatten sonra 1 saat 2 saat arası 250 TL. Ve arttıkça da fiyat artıyor. İşte şeyde Sarımsak'ta bizim mesela yazdıklar. Sarımsak'ta otopark 150 lira. Geldin şemsiyeye 500 lira. Yemek parasını verdin tekte. Burada bak hiçbir şey için para vermiyorsun yani. Şemsiyeler ücretsiz. Otopark yine ücretsiz. Sonra burada bakın kabinler her tarafta. Duşlar her tarafta Kabinler, ve duşlar, kimse evet. sana orada niye giyindin, orada niye duş aldın demiyor yani. Bak ben Sarımsak'ta birkaç kez duşa girdim başka yerlere. Hemen çocuklar geliyor. Niye geldiniz? Şu kadar para diyorlar. Ben de üzerimde para yok diyorum falan hani ödememek için. Saçma sapan muhabbetler. Araba park ettiğin zaman öyle. Bir de burada bak halk alanı bizim Sarımsak'ta ne hale getirdiler şu an 50'şer metre 50'şer metre bazı hatta bizim evin önünden girdiğimiz yerde de 10 metre değil mi alanımız? Evet, herkes böyle ince uzun bir şekilde dip dibe Arka arkaya sıralanıyoruz böyle. bırakılan Orada yer. yazlığı olanlar Evet. böyle arka arkaya oturuyor. Şemsiyelerin önüne de oturtmuyorlar. Neyse şuradaki alana bak yani yüzlerce metre halka ayrılmış. Gelip burada bir tane şemsiye kuran da yok çünkü şemsiyeler zaten ücretsiz. Adam niye buraya şemsiyedesin? Geliyor oturuyor bir kahve içiyor bir şey içiyor. Takılıyor yani sabahtan akşama kadar. Yazık gerçekten yazık. Kendi ülkemizde aynı topraklar, aynı deniz, aynı güzellik. Ama ne yazık ki işletmecilerimiz sadece götürmece. Yani başka bir şey düşündükleri yok yani. Bu bir gerçek. Yani yemek yedik. Aynı yemeğin, aynı yemek diyemem. Daha azını, yarısını 2 kat fiyat ödedik şeyde. Türkiye'de diyeyim. İsim vermeyeyim. Değil mi? Türkiye'de daha az yiyip yarısını o yemeğin yarısını yedik. Belki yarısından da azdı değil mi aşkım? Daha azı. Yarısından azını yiyip daha fazla para ödedik. Çok komik yani. Komik oluyorsunuz yani. Başka da bir şey olmuyorsunuz. Hadi devam edelim. Bakın denizin üstünde mükemmel tesisler ve her şey hemen hemen her yerde aynı fiyatta. İstediğin yere oturabiliyorsun yani. Protokol falan yok. Να ψάχνω τους άλλους, να ψάχνω από εδώ, να ψάχνω από εκεί. Λένε ποια τρελή είναι αυτή που πάει και έρχεται, πάει και έρχεται. Και μετά τους βρήκα. 5 Και sene ξέρεις önce εκεί είναι grup yapmışlar. Sofi πόρτες, rehberliğini ξέρεις. yaptı. Ε, Onu anlatıyor. η Kapalı πόρτα çarşıya 4, η gitmiştim, πόρτα tuvalete gittim diyor. 5, Kayboldum ξέρεις diyor. εκεί. Tuvalette kaybolmuş. Çok iyi. Και μετά βρήκα κάποιον εκεί και με βοήθησε και πήγαμε. Sonra öyle denk gelmiş birini bulmuş. Πολύ άσχημη, χάθηκα Yani yani. İstanbul'da kötü hatıra Evet. var diyor. Çok kalabalık. Όπου έχω Ζόρια πάει λέμε. αλλού ήταν πάρα πολύ ωραία. Ναι, είναι ωραία η Τουρκία. Evet, küçük bir hikayede öğrenmiş olduk. Burada buranın ev sahibi de bizim işte ablamızla İstanbul'da tura katılmış. Böyle bir macerada anlatıldı karambolde. Şöyle buradan da bir görüntü vereyim size. Burada Anaksos'a geldiğinizde en sağdaki mekan burası. Çok güzel. Manzara burada inanılmaz. Belki de en iyi yerlerden biri. Değişik bir model bu. Evet, şimdi Gorgona'ya geldik. Molivos biraz zor geldi bize. Molivos'u salladık. Gorgona'da canlı müzikteyiz. Όλα κομμάτια μιας βροχής
τσιγάρα έγινε σπίτα πυρκαγιά έγινε σπίτα πυρκαγιά. Και στην καρδιά είμαστε burada yatıyor. Çıkma patika yollara, odalara, yollara. Evet dostlar, şöyle masaya kurulduk. Merkezdeyiz, Midilli merkezdeyiz. Biraz fazla sıcak, o yüzden bir iki market dolaştık, alışverişimizi yaptık. Şimdi bir şeyler atıştıracağız. Burası hem porsiyon olarak güzel bir mekan, güzel porsiyon veriyor. İşte limanın başındaki ilk restoran burası. İsmini de göremiyorum şu an. Bir şeyler yazıyor. Ne ya? Grill House yazıyor. Orada oturuyoruz. Burada biraz zaman geçirip feribota yetişeceğiz. Daha sonra da şeyi yorumlayacağız. Bu gezimizi yorumlayacağız. İyileri, kötüleri falan. Bazı şeyler mesela daha önce geldiğimizde iyiydi, şimdi kötü oldu falan. Onları anlatacağız. Birkaç tavsiyede bulunacağız. Neden bazı yerleri tercih ediyoruz, onları falan konuşacağız. Birazdan Ayvalık'ta görüşmek üzere o zaman. Evet dostlar, videomuzun finaline hoş geldiniz. Evet, Midilli'den döndük. Şu anda Ayvalık'tayız. Midilli Adası'nı değerlendirelim dedik. Evet, sizin için Midilli'yi yorumlayacağız, tatilimizi yorumlayacağız. Biliyorsunuz her tatil çabuk geçer. Bu Evet. tatilde olabildiğince çabuk bir şekilde geçti. 10 tane madde yaptık. Doğaçlama anlatmaya çalışacağız. Böyle birlikte konuşacağız. Bakalım neler yaşadık tatilde. Evet, biz en baştan başlayalım feribotla. Feribotla başlayalım. Evet, Böyle deniz otobüsüne benzer bir feribotla Petra'ya gittik. Onu da hızlı gidecek zannettik biz. O da yavaş. yok biz tam tersi, biz karıştırdık. Biz biraz da aslında. karıştırmışız yani. Dönüşte deniz otobüsüne bindik ama giderken de hız yapamadı. Evet. Çünkü belli bir hız sınırını aşmaması gerekiyormuş. O da çok düşük artık. Kaç kilometre hızsa bilmiyorum. Yani normalde Ayvalık'tan Midilli feribotu normalde 1,5 saat sürüyor. Bizim Ayvalık'tan Petra'ya gidişimiz 2,5 saat. Evet, 2,5 saat sürdü. Çok Ama uzun sürdü. Ama Arabaya binmemiş olduk. Direkt Keyifli istediğimiz oldu. yere böyle geldik. Kalacağımız otelin olduğu bölgeye gitmiş olduk. Çok güzel, böyle sakin sakin, hiç trafik görmeden. Çünkü Midilli'ye gittiğinde o bölgeye gitmek için 40 kilometre araç sürmen gerekiyor ya da bir şeye binmen gerekiyor. Yani otoban görmeden, yol görmeden, araç falan görmeden direkt Petra'ya gitmek çok büyük avantaj. Bu bir. Evet, o curcunayı Eğer orada atlattık. otelde kalacaksanız, araçta da çok fazla bir yere gitmem diyorsanız, 3 gün üstü tatil yapmayacaksanız kesinlikle böyle gidebilirsiniz. Çünkü 3 gün üstü kendi aracınıza gitmek daha avantajlı oluyor maddi olarak. Biz işte feribot olayını bu şekilde hallettik. Memnun da kaldık sayılır. Çünkü Gerçekten son memnun günde kaldık. çok güzel bir araba. Biraz eskiydi ama kullanmak da zevkli oldu. Evet. Küçük bir minibüs bulduk. Onunla da feribota döndük. Merkeze döndük. Dönüşte de
minibüsle hızlı feribotla dönüş yaptık. Çok da eğlenceli oldu. Değil mi? Hiç problem yaşamadık. dönüşümüz de katamaranla oldu. O da 40-45 dakikada ulaştık Ayvalık'a. Alışverişlerimizi de Çok yaptık. rahattı. Çantalarımızı da güzel taşıdık. Limanda da teslim ettik aracı. Eski bir araçtı. 7 kişilikti. Çok büyük avantaj oldu bizim için. Öyle bu şekilde feribot maceramızı tamamladık. Evet. Şimdi ben buraya ufak ufak not aldım. O yüzden ikide bir buna bakacağım. Hani atlamayayım veya sonuncusunu önce söylemeyeyim diye. Oteli yorumlayalım demiştim Evet, mesela. oradan zaten indik gümrükten hemen. Ha, bizim nasıl karşıladılar? Gümrükte indiğimizde Petra yeni bir gümrük olduğu için hani orada güzel bir karşılama, böyle Yunan dansları yaptılar, işte güzel Kanepeler- atıştırmalıklar bize kanepeler sundular hazırladılar. falan. Böyle hiç Eğlenceli. beklemiyorduk, sürpriz oldu bizim için. Eğlenceliydi, bir de çok az kişiydik. Evet, Gelen çok az kişiydi. Orada bir eğlence böyle. Hani hoş geldiniz. güzeldi. Hani belediye böyle toplanıp yapmış gibi böyle. Güzel ikramlar verdiler bize, işte limonatalar, yiyecekler falan, dans gösterileri. Zaten Çok eğlenceliydi. görmüşsünüz Zaten siz de evet onu kamerada. izledim. Ben bol bol anlatmıyorum. Videoda, evet. Orası- Oradan da gümrükten biz 10 dakika civarı bir yürüdük zaten. Otel çok yakındı. Otel çok yakındı. Yürüyerek ulaştık otele. Otelde daha önceki senelerde kaldığımız Kaliro'yu çok memnun kaldığımız Aa, bir otelin orada yer bulamadık. Onun hemen yanında yer tuttuk. Ama son dakika tuttuğumuz için fiyatlar biraz yüksekti. evet. Yani daha Ee, önce kaloride kaldığımızın 2 katını verdik. Evet. Yani. Çarpı oldu yani. Evet. O konuda biraz şeydi, sıkıntılıydı. Yani daire başına biz buradan da söyleyebiliriz. Daire başına 110 euro Evet, civarı 110 euro. verildi. Daha önce 50 Euro'dan kalmıştık. Evet. Şimdi bir de otelde kimse yok. Ben bu fiyatları da anlayamadım yani. Hiç kimse yokken bu kadar pahalı Biraz olması. booking şey yapıyor hani. Pazarlama yapıyor. Aynısını arz Türkiye'deki talep böyle sitelerde de bilmiyorum yani. yaşıyoruz. Yani internetten baktığında bir yerde farklı fiyat, bir yerde farklı fiyat da oluyor. Onda da aynı şey oluyor galiba. Aynı anda yani hemen alırsan kazıklanabiliyorsun. Veya anında böyle indirimde pat diye aldığını çok ucuza alabiliyorsun gibi bir karambolde biz Yani. acele edince öyle bir rakamlar ödemek zorunda kaldık. Fiyat olarak biraz bizi üzdü diyebiliriz yani oteli. Ama genel olarak iyiydi. Oradaki kadın da çok iyiydi. Bize çok iyi davrandı. İşte Evet, oradaki orada sebzelerden Bayan bize Fotula, verdi. Zaten Fotula Apartments diye geçiyor. Bayan Fotula da bize sebzeler verdi. Kendi yaptığı marmelatları verdi. Reçellerden evet. İşte Tuz verdi. Oranın tuz verdi, tuzları da varmış. biberleri topladı Tuz verdi Gölü'nden. falan. Hani o konuda kaldığımız yerlerde hani herkes böyle veriyor, dağıtıyor Evet. yani ellerinde ne varsa. Oradaki o Petra'da arka taraftaki plajın arka tarafındaki tesislerde herkes bir şey yetiştiriyor. Evet. Ve organik yani. Hani biliyoruz bizim ülkemizde yetiştirilip yurt dışına gidenler çok ilaçlı diye geri dönüyor. Ama adamlarda öyle bir kültür olmadığı için her şey çok güzel, taze, güzel kokulu böyle. Hissediyorsun onu zaten. O konuda inanılmaz güzeldi. Evet, yerine geçelim. Otel böyle. İyi, fena değil. Plajlar, otoparklar, ücretler demişiz. Plajlar yine genel olarak şemsiyeler, şezlonglar ücretsizdi. Burada işte Ayvalık'tayız. Her şey ücretli. O biraz tabii orada o konuda biraz daha rahat etmemizi sağlıyor. Bir mekana gidiyoruz, bir yere oturuyoruz. Biliyoruz ki para ödemeyeceğiz. O parayı yiyecek, içeceğe harcayabiliyoruz rahat bir şekilde. O çok güzel. O güzel. Bir de gittiğimiz Aynısını- her yerde neredeyse fiyatlar aynı. Hani Aynen. 2 euroysa bir kahve, öbür tarafta da 2 euro. Evet. Hani biliyorsun 50 yani. sent belki oynuyor, oynamıyor yani. Yani. O konuda şey ama burada da görüyoruz ki Ayvalık'ta farklı konular yaşıyoruz. Onda fazla değinmeyeyim. Yani bakıyoruz ki işletme olması daha iyi gibi geliyor bu sefer de bana. O konuyu geçtim. Otoparkları da söyleyelim. Otoparklar da ücretsiz Bütün orada. otoparklar ücretsiz. Evet, herhangi. burada mesela Ayvalık'tayız şu an. Ayvalık'ta otoparklar 150 liradan başlıyor, yükseliyor gidiyor. Şeyler şu an adam başı 400 liradan başlıyor, yükseliyor gidiyor falan. Bunlar sürekli değişken fiyat zaten. Yani- Bir 400 oluyor, bir 600, bir 800. Direkt binlik ben de oluyorsun yani o bilmiyorum. binliği burada niye harcamıyoruz abi? Yapalım öyle bir şeyler yapalım. Etrafı da bak güzel tutuyorsunuz işletmeler olarak. Burada işletmelerin olduğu yerler tertemiz, mis gibi çok güzel. Artık işletmeleri de destekliyorum ben. Eskiden kızıyordum böyle ama şu an bu en son çektiğim videodan sonra işletmeleri destekliyorum. İşletmeler olsun ama fiyatlar da biraz düzgün olursa herkes faydalanabilir bundan. Güzel olur, herkes için güzel olur diye düşünüyorum. Evet. Petra'yı yorumladığım için. Petra güzeldi ama böyle turistik olarak hani potansiyel olarak biraz düşmüş. Yani Türk turistler gelememiş. Oradaki taksiciler de söyledi. Bizim gördüğümüz de öyleydi zaten. Ne olmuş falan dedik buraya niye böyle azalmış? Biraz daha Türkiye'deki vizelerden işte vize verilmeyen topluma işte nasıl git diyebilirsin veya insanlar nasıl gitsin vizelerden sorun yaşıyor insanlar. Vize Burada fiyatları da vizeler yüksek. çok arttı. Vize fiyatları Her da şey yüksek. arttı. Gerçekten orayı çok ciddi anlamda etkilemiş. Oradaki esnaf ve dışarıdan baktığın zamanki o kalabalık
Gerçekten %50-%50. Oradaki esnafın da söylediğini söylüyorum. Kendi kararım da değil bu. Evet. %50 oranında düşme var Türk turist konusunda. Evet. Petra güzeldi ama yani orada tartışılmaz bir güzelliği var. Molivos Molivos biz araba kiralamadan önce Molivos'a gittik. Taksi tutarak gittik. İşte Petra'dan Molivos arası 9-10 euro civarı bir şey taksi parası ödedik zaten Molivos'a gitmek için. Molivos çok güzel, çok güzel büyüleyici bir havası yer var. böyle. İnanılmaz bir havası var. Böyle mistik bir hava derler ya. Evet, Öyle bir yukarıda havası kalesi var zaten. Evet. Etrafında işte kafeler, restoranlar, Sokakları hediyelik çok güzel. eşyacılar falan. En altta liman var. Orada bir sürü tavernalar, restoranlar. Yani güzel, böyle capcanlı. Ve çok farklı bir havası var. Yukarıda kale, aşağı doğru inen sokaklar, evler. Dışarıdan görünüşü, limanı, yani o balıkçı limanı ve balık restoranları gerçekten çok farklı. Ve oradaki restoran da inanılmaz Oradaki güzeldi. restoran da bir Oktopus numara restoran. zaten. Yani orada daha önce gittiğimizde yer bulamayıp başka bir yere oturmuştuk. Çok memnun kalmamıştık. Bu sefer bekledik, ayakta bekleyip bir yere oturduk. Ayarladılar böyle, evet. Çok güzel, yani inanılmaz zaman geçirdik. Gerçekten ne söylediysek Her şey çok iyiydi. hak etti yani. Evet. Canlı müzik demişim. Canlı müzik dediğim yerde tabii Gorgona. Gorgona'ya daha önce de gitmiştik. Yine bu ilk çektiğimiz Midilli videosunda var. Bu sefer biraz hayal kırıklığı gibi oldu. Ben kendi adıma. Sen ne Biz düşünüyorsun de bilmiyorum. öyle, hep beraber yani. 7 kişi olarak biz böyleyiz. Evet, 7 kişi Hayal olarak kırıklığına orada uğradık orada. tamam canlı müzik vardı ama yani 4-5 tane abla vardı orada. Onlar orayı böyle Türk gecesine çevirdi biraz. Türkçe şarkılar falan. Yo, yani. onlar güzeldi O bence. konuda biraz onlar eğlendirdi. onlar çok şeydi. Onlar olmasa olmayacaktı zaten. Onlar Evet. eğlendirdi orayı. Böyle mekanı şenlendirdiler. Ama oradaki canlı müzikte böyle bir eksiklik vardı. Daha önce geldiğimizde çıkan dansçılar vardı. Bir kadın, bir kız çıkmıştı, güzel dans etmişti. Bir tane şapkalı bir amca çıkıp dans etmişti. Hatta taklalar atmıştı önünde. Farklı kişiler Farklı farklı zaten. şarkıcılar. Şarkılar, Bu sefer böyle biraz daha şarkıcılar. sanki küçülmüşler. Biraz daha yemek konusunda biraz daha sıkıntı yaşıyorlar. Aşçı değiştirmiş adamların kadarıyla. Yani geçen sefer 100 üzerinden 100 vereceğim mekan şu an böyle puan vermesem mi hiç puan ver, sıfır mı Yani versem? bir daha gitmeye gerek yok bence. Bir daha Yani gitmem bir daha gitmem. oldu Bir daha yani. Midilli'ye gidersem ben oraya bir daha Evet. tercih etmem. Bir daha oraya gitmem oldu Çünkü yani. servis de kötüydü. Yemeklerde porsiyonlar da küçülmüştü. Bir videodan öbür video o kadar değişti mi? Böyle bilmiyorum yani. Evet. O konuda sıkıntı yaşadılar. Beğenmedik. Market alışverişi demişiz. Marketten neler alıyoruz? Tabii öyle abartı şeyler alamadık. Bir de araçsız gittik. Araçla gidince böyle köşelere bir şeyler sıkıştırıyorsun ama bu sefer öyle olmuyor tabii. Tabii bu sefer her şey elimizde Her böyle şeyi kontrol poşetler, ediyorlar. poşetler. Öbür türlü çoğu çantaların bayağı bir kısmı araçta kalıyor. Sıkıntı yaşamıyorsun. En büyük çantayı al, işte X-ray'den geç falan oluyor. Ama araç olmayınca bütün çantalar X-ray'den geçiyor. O yüzden aldığımız şeylere de dikkat ettik. En çok neleri almayı seviyorsun? Yani o Midilli adasına da zaten özgü hani oranın balları var, zeytinyağı almadık Zeytinyağı tabii. inanılmaz. Ama ya. mükemmel, balları mükemmel. Yani giderseniz hani kesinlikle bal, zeytinyağı, işte peynir, Bu da peynirler. Roquefort. onlar alınabilir. Roquefort peynir. Yani bizim ülkemizde zengin yiyeceği bunlar. Tabii Budalar. orada Roquefortlar euronun o orada çok kadar ucuz. pahalı olmasına rağmen yine orada çok uygun Adamların fiyata parası alabiliyorsun. bizden 50 kat daha fazla Evet. olmasına rağmen peynir daha ucuz. Çok acayip bir şey. Hele Roquefort falan yani. Evet, şimdi marketi geçtik. Şimdi en son tabii araçla Midilli merkeze geldik. Evet, Petra'dan araçla Midilli merkeze geldik. Orada dolaşalım dedik. Zaten öğlen olduğu için çarşı kapalıydı. kapalıydı. Saat 6-6.30'a kadar kapalıydı. Yine orada bir iki Biz de market yine bir markete girdik girdik böyle. çıktık. Ondan sonra da güzel bir yere oturduk. O balık restoranlarının olduğu yerin en başında Grill House var. Ya bir güzel. Bir güzel Porsiyonlar yemekler. süper. Yani hiç bozmamışlar Evet. İlk kendilerini. gittiğimiz günden beri inanılmaz iyiler. Grill House'u kesinlikle öneriyorum. Evet. İnanılmaz iyi. Yani Oktopus'u önerdiğimiz gibi Grill House'u da öneriyoruz. Her porsiyon, her yemek çok güzeldi. 100 üzerinden 100. Ve içki konusu. Evet. Ne alıyoruz içki olarak? En son free shop'a gidip işte neyse onu alıyoruz. Çıkıyoruz. Evet, içki konusu Herkes çok... ne yapıyorsa onu İçki yapıyor. konusunda şöyle bir komik durum var. Orada böyle şimdi ben bir tane aldım elde, bir tane de çantaya koydum. Ya bu o kadar insan strese giriyor ki çünkü bir tane hakkım var. İşte bir çanta şeyden geçiyor falan. Free shop poşetine tamam alabilirsin yanından geç diyor. Oradan onu araştırıyor falan.
Orada böyle bir ter döküyorsun falan. Sanki büyük bir hırsızlık yapmışsın gibi. Ondan sonra geçtikten sonra da seviniyorsun. Aa geçirdim falan. O kısımlar çok eğlenceli. Hem böyle stresli hem eğlenceli. Sanki çok büyük bir şey yapmışız gibi. Böyle marifet işte öyle. Bir şekilde geldik. Güzel bir tatildi. Evet, güzeldi. Dediğim Yani gibi tatil hızlı bir şekilde geçti. Eğlendik geldik. ama herkese tavsiye edebiliriz. Evet Midilli ada Adası. çok büyük bir Güzel ada. bir Yani ada. gezilecek o kadar çok yeri var ki. Evet, Yani hepsi yani tercih edilebilir biz yani. bu sefer tabii az yerlerini gezdik. Çünkü çok bildiğimiz için artık Evet, biraz sadece dinlenme böyle odaklı. nokta atışları yaptık. Dinlenme Bildiğimiz odaklı. yerleri, evet. İşte bir tek bizi şey yanılttı. Gorgona. Gorgona bizi böyle çelme taktı bizi orada. Yani biz onları planlayıp orada tık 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 nokta atışı dediği Evan'ın bu nokta atışlarını yaparken o nokta böyle bize bir koydu böyle yapıştırdı yere. Neyse Orada öğrendik neyse bunu öyle da. şeyler de oluyor. Demek ki bir günü tutmuyor veya bir senesi öbür senesini tutmuyor diyebiliriz bu konuyla ilgili. Evet. Ve güzel bir tatili böyle sonlandırmış olduk. Herkese seyrettiğiniz için teşekkür ediyoruz. Evet, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Umarım daha güzelleri sizlerin olur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.